Handumanan sa usa ka awit. Ako si Marina, sa dili pa nako sugdan ng akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Kung maibabalik ko lang. Marina, pagmata na, hindi pa makamumata. La, katulugon pa kaayo ko, uy. Kasag dahil lang sa ko, katulugon kaayo ko. Uy, dili pwede magsigag tulog-tulog. Kinahanglan lang magtrabaho na ka. La, kapoy kaayo ko. Kinahanglan kong pahuway karon kabalo na ka. Uy, dili na, andaman na imong kaugalingon. Pagsuot na sa imuhang pangtrabaho dito sa uma. Pagsuot na og jacket, ug ang imuhang pants, isuot na. La, uy, kapoy kaayo ko la. Pwede ba ulit na lang ko mag-ato sa garden? Dili na ko mamaon. Dili na pwede. Dili pwede nga mudako ang tapulan. Dapat pwede ka mudako ka nga kumihan. Mag-unsa na lang ka kung mamilyo ka. Kung ang imong bana, walay trabaho pod. Wala ka uila. Dili pa siguro kung mamana o walay trabaho. Nga ang akong buhaton, katong walay trabaho akong pilion, hoy. Ayaw pagdamong ko diha. Kinahanglan yun nga yung imuhang banahon. Kanang kugihan ka. Dili nga mangmili ka sa imong banahon. La, kinahanglan ko yung panahon na mamili kitag bana. Hindi nga basta lang, kinsa-kinsa na lang atong banahon la. Si Lula ba, uy? Unya na lang na, masunod ko. Diyan. La, naanak ko din eh. Dako ay hubagi. Uy, apo. Ani-ana dahil ka maayo kaya apas ka na ako. Lagi, uy. Dahil bara maulaw makunin mo. Sukot naman kaayo ka na ako. Sorry, kaayo na ha. Okay na to, apo. Basta, sa panahon sa trabaho, mo trabaho dyan ka. Dili ko gusto, magtapol-tapol ka. Kaya dili po